Merhaba dostlar, Cuma ertesine yetip geldik. Demek efirde Balaland yayını. Bizim kızlarımız kenede imtihanlar yazalar. Ama men iş haftanı sabırsızlıkla beklep oturdum. Ya siz beni beklediniz mi? Men bunda eminim çünkü sizler için pek çok meraklı, faydalı malumat hazırladım ve onun paylaşmağa çıkam. Şimdi ise birinci levhani bakmağa teklif etim. Merhaba dostlar, benim adım Edim. Endi men de balalarının sıralarına koşulam. Demek başlayımız. Bugün men kitaplar hakkında meraklı malumat hazırladım. Ya siz bileydiniz mi? Birinci kitap daha 5000 yıl evvelsi peyda olgan eken. Dünyada kitaplarını en çok kadınlar satın ala eken. Okuganlar arasında ise esli başlılar çok eken. Ya siz bileydiniz mi? Eğer kitapta esnif hakkında yazılgan olsa, onu okugan adam ille de esne eken. Ondan da başka. Okuganda adamın gözleri çeşit tarafka baka eken. Dünyada en tez okugan adam İmparator Napolyon olgan. Ya siz dostlar bir dakikada kaç söz okuyorsunuz? Biz endi bir haç yayın devamında dağlar hakkında laf etken edik. Aslında bu pek meraklı mevzu. Onun için keliniz bugün de ondan çekilmeyik ve dağlar içinde yerleşken koyçuklar hakkında laf eteyik. Böyle koyçuklar hakkında aytkanda birinci olarak Kermençikni kaydetmege gerek. Bu pek meraklı yer. Ama keliniz şimdi levhamızna bakayık, sonra ise devam eteyik. Merhaba dostlar, biz acayip hayvanat alemiyle konuşmaya devam etimiz. Bugün müşüklerinin meraklı bir çeşidi hakkında tarif edeceğiz. Bu Bengal müşükleri. Birinci fakt, Bengal müşükleri kiyik ve ev müşüklerinin birleşmesi. Onun için onlarda kiyik hayvanın çizgileri rast geliyor. İkinci fakt, Bengal müşükleri yuvanmağı sever. Evinizde akvaryum olsa mukayyet olunuz. Müşükler anda yuvanabilirler. Bengaller köpeklerge benziyor ekenler. Onlar oyunlarını ve oyuncaklarını pek seviyor ekenler. Dördüncü fakt, Bengal müşüğü düşlemege pek seviyor eken. Onun için canı sıkılsa birden yanında olan şeyini kemirebilir. Ve nihayet beşinci fakt, Bengal müşükleri en lafazan çeşitlerinden biri eken. Bugünkü konuya bu kadar. Görüşkence dostlar. Demek Kermençik dep ayttım. O albat koyuna bakkan ve dağlar merkezinde yerleşken küçük bir koyçuk. Men bilgenime göre bu koyda tek 3 sokağı var. Ya siz bu koyunun adının tercümesini bilesiz mi? Kermen bu hali, ama tolu manasını men sizlerge rubrikamızdan son aytarım. Bakamız.
Мәрхәбә дуслар, бүген акылыма мираклы бер фикер келді. Недер, дейсезме? Без hazırлаган ашларыбызда эң кичек кардашларыбызны унутабыз. Олар не пешереп алыр икән дип төшенмибез. Onun өчен келегез бүген тек сәде бер ашчыкнен оларны да ховындырайык. Демек, бүген безгә ойтмек кисчекләре, куертылган татлы süt, шоколадлы паста вә чәчәк мейвәләр керек олачак. Ашымыз лезzetlе олачакка охшай. Мейвәләрдән башлаймыз. Енді өтмекке сгущенка ве пастаны якамыз. Енді мейвалармен татлы бутербродларымызны yarıştıramız. Bazılarına сэндвич gibi yarıştırmağa mümkün. Бутербродны istediğiniz gibi yarıştırmağa mümkün. Bakın dostlar, nasıl dülbir ve kolay desertini yasadık. Siz de bunu sınab bakınız. Aşınız tatlı olsun. Кадими заманларда бу ерлерде кичкене хале бар экен. Ой кылган, амма ады бу ерлерде калган. Башта мында эки дане керменчик еді, юқары ве ашағы керменчиклер, ләкин сон тек бір кой қалған. Аслында Бақчысарайда бойлы дақ койлері пек чоқ. Мен да бір шеге шашам. Эвел заманлары бойлы дақ койлерінден ялы бойына қолайлық нен етіп бармаға мүмкін екен. Бізім яйнымызда исе қолайлық нен нефбеттеке рубрикамызға кечмеге мүмкін. Сейретеміз. Селям алейкум, эфирде хаберчиклер рубрикасы. Студияда мен Айша ве кардашым Эльмас çalışамыз. Бірінші хаберімізні Небаатат алиминден башлаймыз. Израиль алимлері өсімліклер ішітмеге біледіп қарар шығарғанлар. Олар пастачық чечеклері үстінде сынавлар кечіргенлер. Оларның нәтижесінде чечеклер бал құртларыны учханını ішітіп де да татлы нектар шығарғанлары белі oldu. Ondan da başqa yaxınlarda alimler et aşağan bal құртларыны тапқанлар. Олар эт, нектар ашап, бал шығармаға девам ете екенлер. Бұл құртлар тапқан етлері бірден ашамайып, оны өз эвчеклеріне сақлай екенлер. Балдан айры сақланылған етіне есе 2 аптадан сон аша екенлер. Ләкин болы құртларының балы башқа балдан ичде фарқ етмей. Бүгінге бұл хаберлерін эпісі. Келecek yayınlarımızını kaçırmanız. Мен юқарда Бақчысарайда да койчиклері чоқ деп айттым. Оларның арасында маркур кою да бар. О кичек 4 соқағы олған кою екен. Ен мирақлысы мұнда білесіз міне? Бұ койлерінің эпысы өзенлерінің башлаған ерінде ерлеші.
Эвелерде бұл фактқа дыққатлы олғанлар. Біз есе балдан татлы тілім рубрикамызға дыққатланамыз. Бақамыз. Уяву, там, келеміне битам каош, китие, пизмеке китие. Мен о койда яшаған адамлардан мирақлы бір шей ешіттім. Егер яз мевсімі салқынжа келсе, себзелер пышып етішме екен. Достлар, малуматымыз жоқ, амма лұғатчық рубрикамыздың вақыты келді. Сейретеміз. Селам алейкум, менің күчік достларым. Бар мевсімі яқынлаша ве біз авасында да әнді бұны есетеміз. Программамыз девамында біз сізлерінен чоқ мирақлы шейлер огрендік. Шынды есе ана тілі білгілерімізні зенгілештіредеміз. Азырсыңыз мы? Юварланған құты тапқан қапағыны. 2 сапаға пара. Эшекке отырған сон қоқысына даянажаң. Любишь кататься? Люби саночки возить. Тұтылмаған балықның давасыны yapmak. Делить шкуру неубитого медведя. Тіл бір, құлақ екі. Екі дыңле бір айт. Слово серебро, а молчание золото. Ағламақтан файда жоқ. Слезами горю не поможешь. Табана кувет кача. Бежит, аж пятки сверкают. Этрафтаки ақиқатны кормемеге тырышмақ. Прятать голову в песок. Ешітмеге ешітті, ләкин ненің несі олғанына білмей. Слышал звон, да не знает, где он. Кенеде бірқач яңы фразеологизмлерінен оз лұғатларымызны толдырдық. Енді есе балачықлар оларны тек ezberlemеге қалды. Мен есе сізлерінен сағлықлашам. Лұғатчық рубрикамыздан айрылманыз, ве ана тілімізні гүзел біліңіз. Мен білесем, бүгін біз пек мирақлы ве балабан мевзуны açтық. Оның үшін нефбеттеки яйынымызда мен көйлер ақында субетімізні девам етмеге теклif етем. Мана есе келечек программаға азырланмаға керек. Сізге достлар, Балаленд яйыны бақмаға қатырлатайым. Көрішкенже!